Assalamualaikum, salam sejahtera, salam sehat, salam jalan terus. Come on you guys. Okey, malam ni Arsenal bertemu dengan Manchester United, berkesudahan dengan keputusan Arsenal menang 3-1 di Emirates Stadium. Okey, bersama-sama dengan saya, di sebelah kanan saya kita ada Otai Isas, Alung, dan di sebelah kiri kita ada sahabat dari Buford, Aiman. Okey. Alright, Long. Kemenangan kedua berturut-turut selepas bertemu dengan Chelsea. Bertemu dengan Chelsea kita menang 4-2. Bertemu dengan MU kita menang lagi 3-1. Okey, walaupun menang tapi masih ada bonus lah. Tapi tidak apa, yang penting kita menang. Ya, okey. Jadi kepada pendapat kau, sekarang ni kalau ikutkan sekarang ni kita berada di atas daripada Spurs lah untuk mengejar top flight untuk top 4 untuk layak ke Champions League. Pada pendapat kau, adakah kita mampu untuk kekal berada di top 4 untuk season ni sampai hujung musim atau macam mana? Itu semua depend sama konsistensi dia lah bro. Ketika konsistensi dia, orang cakap sekarang kita punya EPL matches pun tinggal ini saya kan, EPL matches kita tiada Europa League or FA Cup or anything. Dia tiada alasan lagi untuk nak dapat top 4 lah bagi saya. Kita sudah main begini bagus, main lawan Chelsea bagus, lawan MU bagus, dan even before Chelsea pun maybe kita drop points lah. Tapi kalau dia main begini bagus, mungkin senang-senang kita dapat top 4 bro. Okay. Yang penting konsistensi lah. Yang penting konsistensi lah bagi saya. Okay, Long. Okay Man. First 11 line up malam ni dengan ketiadaan beberapa key player kita. Tomiyasu ada tapi duduk di bench. Kieran Tierney injured, baru lepas operate lutut. Partey tiada. Okay, lepas tu dengan pure striker kita pun Eddie Nketiah, Lacazette dilihatkan di bench. Tapi kita masih lagi dapat merekodkan kemenangan pada malam ni. Jadi pada pendapat kau, berdasarkan squad depth yang kita ada ni, adakah kita boleh kekal konsisten sehingga ujung musim? Sebab kita kena ingat, macam Kieran Tierney saya rasa sampai ujung season dia kena operate kan. So Partey pun bukan masa 1-2 game lagi. Tomiyasu pun belum cergas sepenuhnya lagi. Tadi pun dia masuk last minute kan. So mungkin 1-2 game ni kita akan tengok squad depth yang sama lah. Jadi pada pendapat kau, adakah kita mampu untuk kekal konsisten supaya kita boleh kejar untuk top 4? Pendapat saya lebih suka kepada kita fokus game per game. So kalau untuk line up tu mungkin dia akan sama seperti yang 2-3 game yang sebelum ni. Cuma saya harap Arteta tu dia tidak lari lah position, sebab kalau sebelum ni Zaka dia dimainkan back di sebelah kiri. Sekarang baru dikembalikan kepada position yang asal di tengah. So so itulah dia punya yang kita harap dari Arteta, dia tidak larikan position player tu sendiri. Jadi kalau dari segi, kalau kita punya tim ni konsisten, insyaAllah top 4 tu milik kita lah. Okay, Alung, aku mau sentuh sikit pasal satu player yang menjadikan gol pertama kita pada malam ni, game ni, Nuno Tavares. Okay, memang dia ada menjadikan gol untuk game ni lah, gol pertama lah. Okay, tapi selepas dia menjadikan gol tu ada beberapa insiden yang pada pendapat saya ni macam individual mistake lah yang boleh membahayakan pasukan. Tapi pada pendapat kau, adakah kita terus perlu bagi dia peluang ataupun kita boleh nampak sudah cara permainan dia tu mungkin agak kelang kabut dan mungkin tidak sesuai dengan kita punya gameplay, atau macam mana? Bagi saya, bagi dia peluang, bagi dia 8-10 game lagi. Dia muda first, and then dia baru masuk kita punya EPL. Dia baru main EPL punya rentak apa semua tu ini. Gol yang cantik bagi dia. Bagi saya mistake dia tu macam mistake passing lah bro. Orang mungkin teammate dia boleh minta tempat bola yang lagi bagus untuk passing. And yang penting bagi saya, after dia lose ball, dia recover balik. Bagi saya itu paling penting. Sama dah boleh push dia lah sebab dia muda. Kita dah boleh bezakan dia sama Kieran Tierney, sebab Kieran Tierney main Indian Scottish team pun dia captain. Bagi saya, bagi dia chance lagi lah. Alright, kita bagi dia chance lagi lah. Okay Man, malam ni kita bermain dengan double pivot, Granit Xhaka dan Mohamed El Neni. Granit Xhaka akhirnya menemui sentuhan gol setelah sekian lama kan. Dan daripada gol yang dijaringkan tu memang antara dia punya trademark lah.
So pada pendapat kau, macam mana prestasi Granit Xhaka dan double pivot kita ni bergandengan, Granit Xhaka dan Elneny pada malam ni? Adakah mereka dapat mengawal game ataupun ada juga insiden-insiden yang diorang memberikan tekanan kepada pasukan kita sendiri? Pendapat saya Granit Xhaka, dia bermain agak bagus untuk 2-3 game sebelum ni. Cuma yang seperti yang saya cakap lah, dia tidak sepatutnya dimainkan di posisi yang tidak sepatutnya dia main, sebelah kiri kah, sebelah ni, tapi dia sepatutnya main di tengah. Sebab kalau kita tengok dia punya peranan tu dalam game tu, dia macam buat kerja kotor sikit lah. Dia akan kacau player lawan, dia akan tolong defend. Macam tadi dia dapat skor tu, kira memang dia punya trademark dia lah, skor shooting tu. Cuma kalau kita harapkan dia untuk skor macam tu tiap-tiap match, memang tidak lah. Jadi itulah begitu. Okey Long, 3 gol malam ni. 3 gol ni disumbangkan bukan daripada striker. Gol pertama dari defend, gol kedua daripada Bukayo Saka, kita punya midfield. Gol ketiga pun daripada defensive midfielder. Adakah ini bermaksud sebenarnya kita ni walaupun kita tiada penyerang prolific, kita kena akui lah, kita tiada penyerang prolific dalam tim kita sekarang. Tapi adakah ini membawa maksud yang sebenarnya kita boleh berharap dengan tim-tim ataupun player-player yang sedia ada ni untuk menjaringkan gol sehingga ke hujung season? Hujung season yes, sebab itu yang kita ada bro. Kita tiada pilihan lain, kita ada Lacazette dan Nketiah. Dan bagi saya, untuk next season dia mesti mau dapatkan striker lah. Dan dia mesti pintar untuk dapatkan striker dalam macam keadaan gameplay yang dia mau main lah. Maybe dia mau cari false nine atau tarik striker, depend sama Arteta lah. Cuma sekarang ni memang itu yang kita ada. Jadi main false nine kita main Lacazette, main direct attack kita main Nketiah. And then we really need a striker lah next season. Okay. Alright, Aiman. Macam tadi Along cakap kita perlukan striker. Okay, tapi sebab kita punya tim ni sudah develop kan, momentum sudah ada actually season ni. And actually sebenarnya Arteta minta beberapa tahun untuk dia layak ke Champions League, tapi baru 2 season macam ada nampak bayang-bayang untuk pergi ke Champions League kan. So kalau kita dapat kekalkan kedudukan kita macam ni sehingga ke akhir musim dan kita dapat top 4 dan layak untuk qualify ke Champions League, pada pendapat kau berdasarkan prestasi sekarang ni, siapa kita punya ataupun calon-calon striker yang kita boleh bawa untuk season depan? Untuk striker, kalau Arsenal tu layak ke UCL, semestinya kita akan dapatlah menarik minat player-player di Eropah sana. Yang paling menarik minat saya tu Nunes dari Benfica. Striker yang bagi saya perfect lah. Untuk umur yang 22 tahun, dia boleh score, dia boleh link dengan teammate dia sendiri untuk create chance, dan play yang sangat berbahaya dalam box. Lagi satu Jesus dari MC. Saya dengar Arsenal antara tim yang sangat serius untuk mendapatkan khidmat beliau. Jadi dua striker tu Arsenal patut kira macam serius lah untuk dapatkan khidmat dua striker tu. Tapi kalau sekiranya tidak layak untuk UCL, fokus kepada yang proven dalam EPL, bukannya cari dari liga luar, sebab itu risiko untuk kita punya tim, sangat-sangat risiko. Dan semestinya tim-tim lain dorang sudah baca kita punya gameplay, Arteta punya gameplay itu. So untuk pembaruan dorang kena cari player yang proven EPL lah, senang cerita. Alright, Long. Malam ni kita menang 3-1 dengan MU. Itu yang paling penting kan. Sebelum ni next week kita kalah pun lagi sama. Minggu ni kita menang. Okey, minggu lepas kita menang lagi dengan Chelsea 4-2. Tapi minggu sebelum tu kita kalah dengan mid table kan. Dan waktu yang kita kalah dengan pasukan mid table tu, kita ada dengan laungan Arteta out. Jadi pada pendapat kau, adakah kau bersetuju dengan laungan Arteta out tu pada memandangkan prestasi kita sekarang ni? Kita dengan mid table mungkin kita tidak dapat perform, okey. Tapi dengan top club macam MU, Chelsea, and hopefully nanti bila kita berjumpa dengan Spurs pun kita boleh perform jugalah. So
So pada pendapat kau, adakah masih lagi berpegang dengan slogan Arteta out atau macam mana? Bagi saya depends sama performance saya sampai end of the season lah bro. Itulah saya cakap. Sebelum ni kita have unbeaten run, a very nice good unbeaten run. This is saya sudah cakap. And then in the middle of the seasons kita mau dapat top 4, top 3, we going to Champions League. Kita fucked up the games. Kita kalah sama tim yang bukan mid team yang dashboardnya kita drop points. Bagi saya semua tu dari dia sendiri juga lah. Kalau dia betul-betul boleh manage the team yang nice, orang cakap impressive wins against Chelsea, good wins against MU macam sekarang ni, I have no complaints bro. As long as kita main bagus, kita defend bagus, kita boleh pegang bola bagus macam tadi, saya tidak komplain lah. Saya nak kisah siapa manager, yang penting kita dapat perform well every season, that's good enough sudah bro. Okay, alright. So Man, untuk game malam ni siapa man of the match? Man of the match mungkin Martin Odegaard. Kalau dari segi chance, dia paling banyak create chance. Begitu juga perlawanan sebelum ni ketika menentang Chelsea. Dan mungkin juga El Neni, dia kawal tengah Arsenal tu, kira macam solid di tengah tu. Mungkin kiri kanan kan kita nampak lah dia punya longgar situ, kiri dan kanan, yaitu yang dijaga kanan Cedric, kiri tu Tavares, memang longgar, tapi tengah kita solid. So antara dua tu mungkin tu lah man of the match kita. Okay, alright. Long, siapa man of the match? Pivot Xhaka, easily Pivot Xhaka. Dia control game, dia buat good passes, tiada stupid mistake, tiada stupid mistakes, tiada stupid card yang orang cakap dia kena card pun sab dia tendang bola, yang itu kira stupid mistake je lah, tapi apa boleh buat lah kan. Dia urus defend dia bagus, dia urus attacking dia bagus, dia pegang midfield bagus, kita defend bila kita perlu defend, dia pegang bola bila kita perlu pegang bola, dia push bola pergi depan bila dia nampak ada chance my attack. Bagi saya Xhaka lah. Okay, alright. So pilihan man of the match Alung, Xhaka. Pilihan man of the match Maiman, Odegaard dan El Nene. So untuk next game kita akan bertandang ke Stadium West Ham untuk bertemu dengan West Ham sebelum kita bertemu dengan musuh tradisi kita Spurs. So untuk next game, expectation dan prediction kau untuk next game bertemu dengan West Ham? 2-1 Arsenal. West Ham tim yang bagus, tim yang attacking sangat bagus, holding midfield sangat bagus, Declan Rice and dorang-dorang semua tu. Bagi saya 2-1 lah. Okay, Man, prediction bertemu dengan West Ham? Kalau tadi prediction Arsenal 3-1. Lepas ni lawan West Ham dengan ketibaan Tomiyasu. So maksudnya sebelah kanan kita akan hidup, sebelah kiri mungkin masih lagi ini, tapi saya yakin Tavares dia akan belajar kesilapan, dia akan silimisik tu dia akan kurang. So mungkin Arsenal menang 2-0. 2-0. Okey. Saya pun expect ataupun predict yang Arsenal akan menang, tapi dengan jumlah jaringan yang tidak bersalah dalam 1-0 begitu. Okey, sebelum kita berpisah, jangan lupa untuk terus like, subscribe dan share YouTube channel kita. Okey, kita pun akan post di kita punya social media, di Facebook. Free je, tidak perlu bayar. Boleh share dengan kawan-kawan. Walaupun tidak jadi membership pun boleh subscribe kita punya channel. Boleh join kita punya group di Facebook. Kalau boleh PM admin, boleh join kita punya group WhatsApp juga. Okey, untuk ketahui lebih lanjut tentang aktiviti-aktiviti kita. Okey, so sehingga itu terima kasih kerana menonton. Jalan terus. Come on you Gunners. 3-1. MU ayam.